lista. Hay un elefante en el microbio, en la rama, el microbio en el fondo de la mar. Hay un elefante en el microbio, en la punta del gusano, en la otra, en la rama, el microbio en el fondo de la mar. Hay un campero en el elefante, en el microbio, en la pulga, en el gusano, en la oca, en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Hay un campero en el elefante, en el microbio, en la pulga, en el gusano, en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Hay un campero, hay un campero, hay un campero, hay un campero, hay un campero. Hay una gorra del campero en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Hay una gorra en el campero, en el elefante, en el microbio, en la pulga, en el gusano, en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Hay una gorra, hay una gorra, hay una gorra en el campero, sobre la roja de la mar. Hay una abeja en la gorra. Ok, la última, ya. Hay una abeja en la gorra, en el campero, en el elefante, en el microbio, en la pulga, en el gusano, en la hoja, en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Ya, es la última. ¿Listos? Ok, va. Vamos, tú puedes, vamos, tú puedes. Todavía no te llega la amnesia de los 20. ¿Listos? Hay una abeja en la gorra, hay una abeja en la gorra, en el campero, en el elefante, en el microbio, en la pulga, en el gusano, en la hoja, en la rama, en el hoyo, en el fondo de la mar. Hay una abeja en la gorra, en el campero, en el elefante, en el microbio, en el gusano, en la hoja, hay una abeja, hay una abeja en la gorra, en el campero, en el elefante. En el fondo de la mar. ¡Vámonos! ¡Ya hay que dormir! Yo no quiero saber nada de eso. Ok, el último canto que vamos a jugar es un canto de un compadre mío que era muy generoso conmigo. Se llama Pascual, mi compadre. El otro día me encontró, yo no tenía nada que ponerme. Y voy a hablar tabaqueño por un ratito. Porque el mío compadre Pascual, él tenía una camisa y me la regaló. Me encamisó para la casa, ¿no? Así va el canto, listo, escúchelo. El mío compadre Pascual, él tenía una camisa y me la regaló. Me encamisó para la casa, me mandó. A ver, ¿lo intentan? ¿Listos? Mío compadre Pascual, él tenía una camisa y me la regaló, me encamisó y para la casa me mandó. A ver, Ceci, ¿cómo eran los alemanes en esa? El mío compadre Pascual, él tenía una camisa y me la regaló. Luego me encamisó, ahí va la camisa, 1 y 2, así. Me encamisó. Para la casa, y aplaudo lo más, y para la casa me mandó. ¿Okay? Ya lo agarraron. Ok, ahí va, esta vez, ¿listos? Mío compadre Pascual, él tenía una camisa, y me la regaló, me encamisó, para la casa me mandó. Pero ese compadre es muy generoso. ¿Por qué? El mío compadre Pascual, él tenía un pantalón. Y me la regaló, me encamisó, me empantaloneó y para la casa. ¿Ya me entendieron? ¿Sí? Ok, bien. ¿Qué otras prendas vamos a usar? Ya, pantalón, camisa, ¿qué más?
¿Eh? ¿Eh? Esa ya la pelea. ¿Qué cosa? Calcetín, me encalcetinó. Eso va a estar interesante. Ok, ¿qué otra cosa? ¿Qué otra cosa? Zapatos. Buen trabajo. Zapatillo, ¿qué otra cosa? Sombrero. Me sombrerió. Eso va a estar bueno. Ya tenemos ¿Qué más? Me encorbateó. Wow. Ok, voy a acabar bien vestido. ¿Listos? Empezamos de comienzo. ¿Listos? Mío compadre Pascual, él tenía una camisa y me la regaló, me encamisó y para la casa me mandó. Mío compadre Pascual, él tenía un pantalón, me regaló, me encamisó, me empantalonó y para la casa me mandó. El mío compadre Pascual, él tenía un calcetín y me la regaló, me encamisó, me empantalonó, me calcetinó, para la casa me mandó. El mío compadre Pascual, él tenía un zapato y me la regaló, me encamisó, me empantalonó, me calcetinó, me zapateó, para la casa me mandó. El mío compadre Pascual, él tenía un sombrero, él me la regaló, me encamisó, me empantalonó, me calcetinó, me zapateó, me ensombreró, para la casa me mandó. El mío compadre Pascual, él tenía una corbata, él me la regaló, me encamisó, me empantalonó, me calcetinó, me zapateó, me ensombreró, para la casa me mandó. Última. Mío compadre Pascual, él tenía un cinturón, él me la regaló, me encamisó, me empantalonó, me zapateó, para la casa me mandó. Pobre compadre quedó encuerado. Ahora, ¿han jugado alguna vez ustedes el juego de la orquesta? Que empieza, canta y canta todo lo que canto yo. ¿No? ¿Sí? ¿Alguien ha jugado? ¿Alguien ha jugado? A ver. Sí, 1, 2 personas. ¿Usted lo ha jugado? No. No, está levantando las manos. Está muy fácil este canto. Todo lo que van a hacer es repetir lo que yo digo, van a cantarlo. Ahí sí está sencillo. Canten, canten todos lo que canto yo. Ahora ustedes. Canten, canten todos lo que canto yo. Y tocaremos con las trompetas. Y luego hacemos trompe, trompe, trompeta, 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 trompe, trompe, trompeta, trompe, trompeta. Como si estuvieras tocando la trompeta, ¿sale? Aquí con las manos. Sí, ponen las manos enfrente de la trompeta. Así de sencillo. Ok, vamos a ver diferentes instrumentos y después vamos a ponerlos todos juntos. Y cuando yo diga con la orquesta, cada quien agarra el instrumento que quiere. ¿Sale? Y cada quien toca. Ok, bien, alguien va a morir para mañana. Ok, bien. Entonces, muy sencillo, cuando digo orquesta, cada quien agarra lo suyo. Pero este juego es más divertido cuando estamos de pie. ¡Ay, flojitos! Ándale, para arriba. ¿Listos? Va. Canten, canten todo lo que canto yo. Canten todos lo que canto yo. Y tocaremos con la guitarra. Guitarra, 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 guitarra. Canten, canten todos lo que canto yo. Canten, canten todos lo que canto yo. Y tocaremos con los pianos. Pia, pia, piano, piano, piano. Ok, antes de seguir, algunos instrumentos, si dicen batería van a morir como él. Ok, ¿quién? ¿Instrumento? Que sea.
¿Qué? ¿Por acá, por acá, por acá? Sí, flautas, flautitas, flautitas. Eso está interesante. ¿Algo más? Maraca, ok, maraca con la vaca, sale pues. ¿Qué más? Mande. Arpa, pa. Eso va a estar interesante. Ok, ¿qué más por aquí? ¿Otro instrumento? Trombón. Violín, trombón, ¿qué más? Tambor. Usted medio quiere morir. ¿Otro por aquí, otro por aquí? Chelo. Es la señora de la esquina, ¿no? Ah, es de Chela. Gracias, perdón. ¿Qué otra cosa? Ukelele. Ukulele. Lo hubiéramos traído. Eso va a estar interesante. Carlos. A ver, ¿qué más por aquí? ¿Otro instrumento? La marimba. Los que canto yo. Canten todos los que canto yo. Y tocaremos. Con los violines. Violín. Canten todos los que canto yo. Canten todos los que canto yo. Y tocaremos con las maracas. Con las maracas. Canten todos los que canto yo. Canten todos los que canto yo. Y tocaremos con los trombones. con los trombones. Trombones. Que el trombón es el que se agarra aquí. Canten todos los que canto yo. Y tocaremos con las flautitas. Canten todos lo que canto yo. Y tocaremos toda la orquesta. toda la orquesta. Ok, está bien, siéntense. Gracias, buen trabajo, chicos. ¿Saben qué, chicos? Podemos usar la música para muchas cosas, pero la mejor cosa que podemos hacer es usarlo para alabar a Dios. Espero que hayan disfrutado estos juegos de canto. Y hay muchos más que nos gustaría enseñarles más adelante, pero quiero que entiendan, todo lo que hacemos, dice la palabra de Dios, sea que comamos o que bebamos, aun si nos apellidamos Carabeo, debemos hacerlo para honra y gloria de Dios. Aunque sea que juguemos fútbol, hay que hacerlo para la honra y gloria de Dios. Aunque la novia no esté viendo, hay que hacerlo para honra y gloria de Dios. Más porque no te veo, moreno. Quemado. Sí, mira. Bueno, brillo en la noche. Trae camuflaje activo. Tenemos un joven que va a venir y ahora vamos a usar nuestras voces para lo mejor posible, para alabar a Dios. Y hay un joven que va a traer unos 4 cantos que vamos a entonar. Minecraft. ¿Cómo se llama el joven que va a dirigir los cantos que vamos a entonar? ¿Quién es? A ver, no puedo, párese, no, amigo. Mande. Necesito que se pongan sobre sus pies. Vamos a cantar el que anuncien. ¿Quién tiene el patrocínio contigo? ¿Dónde? Acá. Ah, ven. Digo el rojo. Ese rojo. Es fósforo. Dijo yerno.
¿Por qué? Yo, ¿por qué? Porque está rojo. Habitantes de toda la tierra, servidle con alegría, servidle con alegría, venid ante su presencia. Reconocer que Jehová es Dios. Dios hizo y suyos somos. Él nos hizo y suyos somos. Pueblos somos. Y ovejas de su prado. Por sus puertas con gratitud. Entrar por sus puertas con gratitud. Por sus atrios con alabanza. Por sus atrios con alabanza. Amén. Vamos a cantar. Servidores del Señor, alabad el nombre del Señor. Bendito sea el nombre del Señor, desde ahora y para siempre. Desde la salida del sol hasta su ocaso, se ha alabado su nombre. Grande sobre todas las naciones el Señor, y por encima de los cielos, y por encima de los cielos su gloria. ¿Quién como el Señor nuestro Dios, que se sienta en las alturas y baja para... Aleluya, los cielos y la tierra, aleluya. Él levanta del polvo al desvalido, del estiércol hace subir al pobre, para sentarlo con los príncipes de su pueblo. Él acepta a la estéril como madre de hijos jubilosa. Grande sobre todas las naciones el Señor, y por encima de los cielos, y por encima de los cielos su gloria. ¿Quién como el Señor nuestro Dios, que se sienta en las alturas y baja para ver los cielos y la tierra? Aleluya, los cielos y la tierra, aleluya, los cielos y la tierra. Amén. Así vamos a cantar por último. A ti, oh Jehová, levantaré mi alma. No, sí, ¿verdad, Martucha?
estaba cantando una voz que se llama ti, oh Jehová, levantaré mi alma, Dios mío, en ti confío, no sea avergonzado, no se alegren de mí, seré enemigos, a ti, oh Jehová, levantaré mi alma, a ti, oh Jehová, levantaré mi alma.